Kalaaleq qanoq ittuua? Kalaaliussagutta kalaallisut oqalussinnaasariaqarpugut. Oqaatsit kinaassuserlu kingumut aalassititsinngaatsiarput ingammik Facebookikkut. Oqallinnerillu misigissutsinut tunngangaatsiartut malunnarpoq. Una nalunaarusiaq saqqummermat oqallinnissaarsuaq aallartippoq. Tassani eqqaaneqarmat kalaallit kalaallisut oqaaseqanngitsut ilinniarluarsimasut nunatta amigaatigisaat oqaatsit kinaassuserlu pillugit aporaannerit pissutigalugit nunatsinniit aallartarmata uteqqigatillu. Oqalliffik nutaaq isummersorfik aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aleqa Hammond kiisalu Jens B. Frederiksen, Jens B. Frederiksen, tamassi tamassa. Aleqa Hammond, siullermik illit kalaalivik kinaava, qanoq ittuua? Isumaqarpunga kalaalivik tassaasoq qanga kalaallit siuarsuatsinninngaanniit kingornussatsinnik inuiaqatigiinni kalaallinut misigisimassuseq. Kalaaliminiutivut, oqaatsivut, oqaluttuarisaanerput, kinaassuserpullu ataqqillugit nunatsinni maani inooqataasoq. Illimmi qanoq isumaqarpit, kalaalivik kinaava? Uanga isumaqarpunga oqaannarneq immaqa Jonathan Motzfeldtituut, kialluunniit nunatsinni sulerusuttoq, kialluunniit uatsinnut maani najugaqarusuttoq, tassa kalaaliisinnaavoq. Ila, ilaasa oqaannarneq Kalaallit Nunaanni inunngornikuunngikkaluarlutit, angajoqqaaqanngikkaluarlutit Kalaallit Nunaanni ukiorpassuit nunatsinni najugaqarnikuullutit, ila suli qallunaatut isigineqartarput. Tamanna uanga isumaqarpunga qimattariaqaripput. Tamatta atorfissaqarpugut. Taava Aleqa, kalaaliuniaraanni kalaallisut oqalussinnaasariaqarpugut. Isumaqarpunga pissusissamisoortuusoq sumiluunniit nunamut pigaanni. Nunap tassani oqaatsit oqalunneqartut sakkutut pingaaruteqartutut isigalugit inuiaqatigiinni akuunissaminnut ilinniassagaat. Aamma isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq kalaallit nunatsinni najugaqaqaanni. Aammalu nalunngikkaanni ilisimaralugulu pingaartillugulu inuiaqatigiinni oqaatsit pisortatigoortut ataasiinnaasut, tassalu kalaallit oqaasii. Taakkua tulluarsarfigalugit, ilinniarumallugit, peqataaffigiumallugit inooqataanissaq. Taanna isumaqarpunga piumasarissallugu minnerpaajusoq. Jens, illimmi kalaallisut oqalussinnaasariaqarpugut piumasarineqarlunilu? Uanga isumaqanngilanga inuit pinngitsaalisaassasut. Apeqqutaatinnagu kalaallisut, kalaallisuinnaq imaanngilaq qallunaatuinnaq oqaluttoqarpat, imaanngilaq oqaatsit allat. Inissaqartariaqarput kikkut tamarmik. Assersuutigiinnarlugu uanga nammineq siullermik kalaallisut pikkorinngilanga. Pereriartorpunga taamanikkut, aamma uattut oqaannarneq peqaakka amerlasuut oqaannarneq oqarfigineqarnikuupput tassa qallunaat, qallunaajaqqat akornanni atuartariaqarputit, qallunaatut ilikkartariaqarputit iluamik ilinniassaguit, ila. Taava kingorna allat kalaallit oqaannarneq eqqugaapput kalaalinngorsaaneq aqqaneq pillugu. Taavalu anersaaq killormooqqissaalerluni, kalaallisut taamaallaat ilinniassuutit, kalaallisut oqalunneq kisimi taanna qitiusariaqarpoq. Uanga isummat naapertorlugu oqaatsit tamaqqinnaasut inissaqartariaqarput, taamaalinikkut aamma nunarput siuarsinnaavoq. Taavami nunarput nunatsinni inuiaqatigiinni eqqartorneqartartorujussuuvoq, oqaatsit kalaallisut salliunneqartariaqartut tamanna inatsisini aamma allaqqavoq. Akueriinnarsinnaanngilarput nunarput marlunnik oqaaseqarfiusoq, soorlu danskisut kalaallisullu, Aleqa? Pingasunut oqaaseqarfiuvoq, marluinnaanngilaq. Kalaallisut ilinniartinneqartarpugut, aammalu qallunaatut ilinniartinneqartarpugut, aamma tuluttut ilinniartinneqartarpugut. Meeraagallarattali atuarfimminngaanniit piumasaqaataavoq, oqaatsinik pingasunut taakkunani soraarummiissasugut. Oqaatsit marluinnaanngillat, pingasuupput. Pingaarnersarivaat kalaallisut. Inuiaqatigiinni oqaatsit pisortatigoortut ataasiinnaapput kalaallisut. Kalaallisut oqalutsitsinissamut piumasaqaateqarneq, imaluunniit kissaateqarneq, soorunami kinaluunniit pinngitsaalineqassanngilaq ilikkarumanngitsoq. Kisianni inuiaqatigiinni pitsaasumik tikilluaqquneqartuartutut, akuulluartutut, innuttaasunut oqaloqateqarsinnaaneq, aammalu sumiikkaluaqanniluunniit nutserisoqarnissamut isumalluuteqannginnissaq anguniaraanni aqqutissaq ataasiinnaavoq. Tassalu inummut tassunga kalaallisut oqalussinnaanngitsumik iluaqutissaq ilinniassallugu, aammalu peqataaffigissallugu. Aamma uagut piumasaqaateqarfigineqartarpugut qallunaatut ilinniassasugut, aammalu tuluttut ilinniassasugut inuiaqatigiinni suuniarutta, aammalu arlaatigut inissisimalluarniarutta. Kalaallisut aamma taamaappoq. Avataaninngaanniit tikittortatsinnut aammalu kalaallisut oqalussinnaanngitsortatsinnut kajumissaarutigerusuppara inussiarnersumik ilinniaqqullugit, tassaammata sakku pingaarnerpaat suliffimmi iluaqutissaq, inuiaqatigiinni iluaqutissaq, aammalu inuiaqatigiinni sumiikkaluartuliluunniit tikilluaqqusaasutut misigisimaneq annertunerpaaq, inuup nammineq akisussaaffigivaat, tassalu nammineq ilinniarnemmikkut kalaallisut ilikkassallutik. Unami eqqarsaatigeriarutsigu soorlu imatut kalaallit qallunaatuinnaq oqaasillit kalaallisut ilinniarusuttarput. Kisianni periarfissaqarpoq, kisianni periarfissaq taanna annikitsuararsuuvoq. Soorlu nunatsinnut tikikkaangata oqarfigineq ajorpagut, qaa ilinniartillakkit imaluunniit aajuku periarfissat qaa ilinniartillakkit piumasaralugit. Tamakkuami qanoq suminngaanniit takkuttariaqarpat? Pingaarnerpaaq suminngaanniit takkuffissaa tassa inuup nammineq imminut sakkortuumik piumaffigisariaqarpoq. Uagut soorlu allamiut oqaasii ilikkarnikuuvugut, pingaaruteqartumik imminut piumaffigineq sakkortunerpaaq piumallutigu. Isumaqaratta pissuseq sammisoortoq sakkussaq, sumukkaluaruttaluunniit sakkussat pingaarnerpaat atorfissaqartikkatsigu. Taamaattumik isumaqarpunga utaqqiinnarluta kiminngaanniit taanna tunniunneqassava, oqalunneq unittariaqarpoq. Soorunami inuiaqatigiinni neqerooruterpassuaqarpoq aamma atorluarneqarpoq qujanartumik. Pingaarnerpaallu ataasiuvoq inuup nammineerluni piumassutsimigut imminut piumaffiginninnermikkut sakkussat pingaarnerpaat atorniassagunikku inuk ataaseq nammineerluni taanna akisussaaffik annertunerpaat nammataraa. Jens, illit isumaqataavit? Tassami ilaatigut soorunami isumaqataavunga ila inuk piumassusaa aamma apeqqutaasarmat. Kisianni taannaannaanngilaq. Aamma apeqqutaalluinnarpoq qanoq inuiaqatigiit akornanni immitsinnut qanoq pisarnersugut. Assersuutigalugu uagut Kalaallit Nunaanni ilumoortumik pikkoriffiginngilarput tapersersuineq. Pikkoriffiginngilarput ikorfartoqatigiinneq ila. Uanga nammineq amerlasooriarlunga malugisarsimavara siullermik ila kalaallisut pikkorluttorujussuullunga pinikuullunga, taava politiit sulillunga, imaluunniit allamik suliaqarlunga, kingorna politikkikkut akuullunga ila, nikassaaneq ila qinngasaarinerit tamakkua aqqusaarnikuuakka sakkortoorujussuit. Allaat uani KNR-imiittarnikuullunga ila kingorna mobiilera sianeqattaassooq, inuit nakkarsaasut ila oqaatsigut sequmissanngilatit, iluamik kalaallisut oqalunniarit ila, kalaallisut oqalussinnaanngikkuit nipangiinnarit ila. Tamakkorpassuit aqqusaarnikuuarput, taamaammat aamma paasisinnaaqaara inuit allat misigisimaginni nukissaqartinngikkaat. Aamma uani rapportimi ila kialluunniit aamma qallunaatuinnaq oqaluttut imannak misigitigisimassanngilaa nammineq nunamini tassa Kalaallit Nunaanni qimaguttariaqarlutit misigigami tikilluaqqusaanngitsut. Tamanna ajorluinnarpoq. Taanna aaqqittariaqarparput. Tapersersuinikkut. Tassami tapersersuisariaqarpugut, ikorfartoqatigiittariaqarpugut. Taavalu aamma imminut akuersineq pisariaqarpoq ila. Amerlasuut eqqugaanikuupput assigiinngitsutigut politikkikkut ukiorpassuit aalajangiinerit assigiinngitsutigut ingerlasarmat. Tamanna akuerisariaqarparput. Aamma akuerisariaqarparput inuit ilaasa oqaatsit tungaatigut erloqigisorujussuugaat ilikkassallutik. Uanga nammineq ukiut 27 missaanni atornikuuakka, taava massakkut suli kukkusaraluarlunga iluamik oqaluttalersinnaanikuullunga ila. Kisianni allat suli erloqinerisarput ilinniarnissamut. Taamaammat ajornanngippallaaqaaq oqassalluni aak ilinniaritsi, ilissi nammineq piumassusersi apeqqutaaneruvoq. Sorpassuit allat aamma apeqqutaapput. Aleqa, qanoq tapersersuinerusariaqarpugut? Utimut aamma assersuut atortariaqarpara Jens P. atugaa. Uagut aamma erloqilluta allamiut oqaasii ilinniarnikuuagut. Uagut aamma erloqeqaluta kalaallit inuiaqatigiinni aamma kalaalerpassuit erloqillutik qallunaat oqaasiinik ilinniarput, aamma tuluit oqaasii ilinniarput. Erloqineq oqaatsit ilinniarnissaanut illuatungeriinnik atuuppoq. Imaanngilaq kalaallisut oqalunniarsariniarneq erloqinarnerusoq allaninngaanniit. Ilikkarusukkaanni ilikkagassaapput. Aamma isumaqarpunga inuiaqatigiinni uanga tusarsimanngilanga, imaluunniit inummik takusimanngilanga oqartumik kalaallisut oqalussinnaanngikkut maaniissanngilatit. Uagut tamaasa maani inuiaqatigiit pisussaaffigaarput nunaqqatigut tamarmik pitsaasumik inoqataaffigissallugit. Isumaqarpungalu pitsaasumik akulersitsinissaq aammalu pitsaasumik inoqatigiinneq tunngaveqarsinnaavoq ataasiinnarmik, tassalu paaseqatigiiffigisinnaasatsinnik oqaloqatigiissasugut. Qanga kalaallit qallunaatut ilinniapalaarniarsarinikuupput inuiaqatigiinni akuulluarlutillu periarfissagissaarniarunik. Tamakku pissutsit qaangiunnikuupput massakkut nunatsinni Namminersorlutik Oqartussaanut eqqunneqarnikuuvoq, inatsisitigut allaqqavoq, oqaatsivut tassaasut kisiartaallutik pisortatigoortuusoq. Isumaqarpoq inuiaqatigiinni pitsaasumik inissisimaniaruit aamma oqaatsitigut allatut ajornaqaaq, ilinniapalaalerneq aallartittariaqarpoq soorlu uagut taamaassimasugut qallunaat oqaasiinut. Piffissaq inuiaqatigiit piumasaqaataat allanngornikuupput, kalaallit inuiaat naalagaaffinngorumallutik assorooruteqartut tassaapput oqaatsiminnik aammalu inatsisitigut inuiaqatigiinni tunuliaqutserneqarsimasut illersorlugu sorsuutigalugulu piumasaqaateqartussat. Imaanngilaq oqalussinnaannginnamikkut oqaatsivut, taava uagut assigiinngitsorpassuit tunngavigalugit pilliuteqarluta iliuuseqartariaqartugut. Naa, uanga isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq nunami najugaqarfissamik toqqarsimagaanni periarfissaq ataasiinnaavoq oqaatsit ilinniartariaqarpagut. Ilungersunaraluarpataluunniit allatut ajornaqaaq inuiaqatigiit kalaallinut akuulluarniaruit, oqaluttuarisaanermut peqataaniaruit, oqaloqatigisinnaasariaqarukkit, paasisinnaarusukkukit inuiaqatigiit najugaqarfigisatit. Oqaatsit ilinniartariaqarpatit. Ukuami soorlu aallartartut soorlu ilinniarluarsimasut kalaallit, qallunaatuinnaq oqaasillit. Taakkuami soorlu ila kalaallisut oqalussinnaanngikkunik ilinniarusunngikkunik, taava maani tikilluaqqusaassutut ilaanni misigisimaaneq ajorput kalaallisut oqalussinnaannginnamik. Taakkuami qanoq maaniitinniarsarissagut ajornartorsiutaanngila? Uanga isumaqanngilanga, uagut kinaassuserput aammalu oqaatsivut pilliutigisariaqarput inuit aalajangersimasut maaniikkumaannginnerat peqqutigalugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq qallinnamik oqaatsitta atorneqarneranut, ila ersissaarutitut atorneqassanngitsoq. Aammalu imaaliornianngikkussiuk imaaliussuugumi oqalunneq isumaqarpunga tulluanngitsoq. Ataqqinanngilaq kalaallit oqaasiinut atutsissallugu. Pingaaruteqarpoq, ila pissusissamisoortoq nuannarinngikkaluaraanniluunniit imaluunniit oqaatsitigut ilinniarnissamut poqiikkaluaraanniluunniit aqqutissaq ataasiinnaavoq. Inuiaqatigiinni sumiluunniit najugaqataarusukkuit oqaasii ilinniassuavut. Takinerunngilaq. Illit soorlu oqaatsit ukua oqallisigineqartarnera, aporaarpallaartoqartarnera sakkortuallaarami? Uanga isumaqarpunga sakkortuallaartut, ila, una ikorfartoqatigiinneq, ikioqatigiinneq, tapersersueqatigiinneq, tamakkua pinerisariaqarput, ila. Takuneqarsinnaavoq uani oqallinnermi, soorlu assersuutigalugu massakkut qanittumi maani KNR-imiissimasut, ila, KNR-imi nittartagaani takullugit, ila, makkua kommentarit ataaniittut, ila, qanoq sakkortutiginersut, ila, akerartuinerit, ajorinninnerit, ila, isorinninneq, ila, annertuallaaqaaq, ila, uani, uanga soorlu Aleqa oqaatigigaa, ila, illuttuut aamma ingerlasut, ila, ukua oqaannarneq qallunaatut, ila, ilinniartitaanikut, ila, ilumoorputit, ila, tassuuna. Uanga aamma Facebookimi allagaqarama annertulaartumik, ila, tassani pivallaanngikkaluarpara politikki kisianni uanga nammineq inuttut oqaluttuara saqqummerusullugu, neriuutigalugu ilaasa atorsinnaassagaat. Kisianni illuttuut ingerlavoq, ila. Uanga nammineq isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartoq tamanut oqaatigissallugu, oqaatsit arlariinnik piginnaasaqarluni. Taava annertoorujussuarmik oqaannarneq pilluarnermut pilersitsisarpoq. Uanga nammineq pisoorsuartut imminut isigivunga, kialluunniit oqaloqatigisinnaagakku, qallunaatut tuluttut kalaallisullu oqalussinnaagama. Aamma isumaqarpunga soorlu angajoqqaasut meeqqatit kaammattortariaqarpaat siunissami oqaatsinik ilinniaqullugit, qallunaatut kalaallisut tuluttullu taamaalinikkut periarfissai annertusarneqassapput. Ajornanngilaq taanna. Ataqqivara oqaatsigut Kalaallit Nunaanni pisortatigoortumik oqaasiisut. Kisianni taava saniatigut aamma pisariaqarluinnarpoq oqaatsit allat ilikkassallugu. Aleqa, ukua ilinniarluarsimasut nunatsinnukarusuttut kalaallisut oqaaseqanngitsut kalaaliusullu atorfissaqartippagut nunatsinni. Taavalu ukua oqaatigivaa aporaattarneq sakkortuallaartoq. Taanna sakkortuallaanngilaq illit isumanni? Uanga isumaqanngilanga sakkortuallaartoq, isumaqarpunga ila pingaaruteqartuuvoq, oqaatsit pillugit eqqartuisoqarnerani nunaqqateqaraanni allamiut oqaaseqartunik. Tamanna piusuaannartussaavoq, nunatsinni taanna kisiartaalluta atunngilarput, nunani assigiinngitsorpassuarni atorneqarpoq. Tapersersuisarnermut tunngatillugu oqaatigilaarlara una. Kalaallisut oqalussinnaanngitsut peqqutigalugu inuiaqatigiinni Akileraartartut ima tapersersuitigaat ukiut millionilippassuit ukiut tamaasa aningaasartuutigineqartarput taakkua ikorfartorneqarmata, nutserunneqartarmata, oqalutserpassuit sullipput, nutserisorpassuit sullipput, taakkua tapersersorneqarlutik tunuliaqutserneqartarmata ukiut tamaasa apeqquserneqanngisaannartunik. Kisiannili millionilippassuarnik aningaasaliisoqarneq ajorpoq, kalaallisuinnaq oqaaseqartunik allamiut oqaasiinik ilinniarumallutik killormuanik taanna atuutsinneqarneq ajorluni. Uagut isumaqarpunga piffissanngortut killormuanik inissittariaqarput. Inuiaqatigiinni ila kiffartuussinik tunuliaqutsiirusaarluni ilinniartitsinerveersaarnermik aamma atorneqartut taaneqarsinnaammata. Ila eqiasutsitsinertut imaluunniit ilinniartariaqannginnermik isumaqalersitsinermik atorneqalertarmata. Inuiaqatigiinni oqaatsigut pisortatigoortuupput inatsisaavoq. Taassuma malitseqartariaqarpoq uagut ullumikkut ila ilinniartariaqannginnermik atugassaqartitsinerput aamma nammineerluta pisuussutigisarparput inuiaqatigiinni. Ukuami taava imaappoq ukua nunatsinni tikittartut imatut tapersersorpallaarsinnaanngilagut kalaallisut ilinniarnianngippata. Tapersersuuteqarpassuaqarpugut, assigiinngitsutigut oqaatsinik ilinniarfeqarpugut, internettikkut ilinniartoqarsinnaavoq, SMS-ikkut ilinniartoqarsinnaavoq, uagut nutaat pioreerput nunatsinni ilinniarumagaanni tapersersuuterpassuarnik peqareerpoq, takanna værsgo inuiaqatigiit akilingarisaanni. Tamakku arlaannaatigulluunniit amigaatigineqanngillat. Jensi, tapersersornerussagutsigit ukua naammappaat, ukua Aleqa eqqaasai. Uanga isumaqarpunga soorunami periarfissat amerlanerisariaqarput. Kalaallisuinnaq oqaluttut periarfissaginnerisariaqarput qallunaatut tuluttullu ilinniarnissamut. Illuatungaani aamma qallunaatuinnaq oqaluttut aamma periarfissinneqarluarnerisariaqarput. Kisianni uani puigussanngilarput ila. Soorunami kusanartorujussuarmik oqalussinnaavugut aamma imaassooq ila ideologi imaassooq imaassuugut. Kisianni piviusuuvoq uani rapportimi ilinniartut qulit akornanni uagut akilikkagut nunatsinniit qaffasittumik ilinniarnissaannut siunissami nunatsinni atorimallugit inuiaqatigiinni iluaqutaasussatut, nakorsatut, advokatitut, assigiinngitsutigut, taakku sisamat qulit akornanni misigisimasarpaat ila imannak ajattorneqartigisut ila kinaassuseq pillugu taava Danmarkimi nuuttariaqartut ila. Uanga nammineq siullermik qallunaatut oqalunnerivunga. Ataasiaq Qeqertarsuarmi oqallitsitsilluta namminersorneq pillugu. Ataaseq politiker alla oqarpoq takuuk Jens B. Frederiksen nunarput asangaaramiuk ila. Kalaallit asangaaramigit kalaallisut ilinniarpoq ila. Kisianni uanga oqartariaqarpunga pikkorlukkallarama asanninnera nunatsinnut kalaallinullu angisoorujorujussuuvoq, kalaaliuvunga ila apeqqutaatinnagu oqaatsikka. Tassani misigissutsit allarpassuit atorpakka. Aamma imaanngilaq kalaallisut oqalussinnaaleriarama taava asanninnera qaffattoq nunatsinnut. Imaanngilaq kalaaleqatinnut. Inuppassuit maani najugaqarput nunatsinni ataasiinnarmik oqaaseqarlutik taamaakkaluartoq nunarput asasorujuuaa taamaammat maaniittut. Ukua nunarpunnguup asavaat taava illit qanoq isumaqarpit? Soorunalimi ila asanninnersut asanninnginnersutilluunniit isumaqarpunga oqallisigissallugu pingaarnerpaajunngitsoq. Soorunalimi naatsorsuutigivarput kikkulluunniit nunami maani najugaqarumallutik toqqaasimasut. Inunngorfigigukku imaluunniit nuuffigigukku tassaavoq nuna misigissuseqarfigalugu suliartorfigigit. Aamma isumaqarpunga takusinnaagaanni oqaatsit aporfiusut maaniikkusukkaluarluni maaniissinnaanani. Taava aporfitit qaangerniarlugit assororlutik sulissuutit. Taava aporfitit qaangerumallugit ilinniassuutit. Aamma tulluarsassuutit assororlutik. Imaanngitsoq aporfikka taakkuupput ilinniarnianngilanga qimaannartariaqarpara aporfigigakku. Kinaluunniit oqaasiuppata, suliffimmiippata, suugaluarpatuluunniit aporfiit, misigisimagutta ajoqutigiga inuiaqatigiinni pitsaanerusumik inuussaguma, aporfik qaangerumallugit assorussuuvoq. Isumaqarpunga ila piumasaqarneq inuiaqatigiinni kalaallit oqalussinnaanermut ersissutigissanngilaq, pissutigalugu oqaatsigut pisortatigoortuummat inatsisitigut. Imaanngitsoq uanga piumanngilanga tassunga aallaarnartariaqarpunga. Inuiaqatigiinni maani ila misigissuseqarfigalugu innuttaasunik sullissiumagaanni. Ilinniarsimasuugaanni, ilinniarsimasuunngikkaluaraanniluunniit. Pingaaruteqartorujussuuvoq nunamut tikitamut tulluarsartussaavoq, piumasaqaat ataasiinnaavoq. Tassalu maani uagut oqaatsigut nuannersorujussuummata akuutikkusuttarpagut allat. Akuutikkusuttarpagut oqaluttuavut, illarnartuutivut, kinaassuserput, angisoorujussuarmik oqaasertaliinikkut, oqaatsigut atorlugit saqqummertaratsigu. Yes, oqaatsit tulluusimaarutigivagut tamatta kalaallisut oqaasigut. Arlaatigut akueriinnarsinnaanngilarput, kalaallisut ilinniarnissaat ukua nunatsinni tikittoq qallunaatut oqaluinnartut. Una aallarniitigalugu oqaatigivat ila, apeqqutigivat ila, kalaaliussuseq sunaanersoq ila. Taamaammat aamma isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartoq, qanoq nunatsinni asannitsiginersugut, qanoq inuiaqatigiinni asannitsiginersugut, ila immitsinnut qanoq isiginersugut. Kisianni oqaatsit tungaatigut ila aamma assersuutigisinnaavara uanga anaanaga. Ila massakkut 70 sinnerlugu imaat ukioqarpoq. Ila 20 sinnilaaginnarlugu maani nunatsinni pinikuuvoq suliartorluni. Ukiut 50 massakkut sinnerlugu nunatsinniinnikuuvoq. Nalunngilara qanoq ukiut amerlatigisut aftenskolemi atuartartiginersoq. Qanoq ilungersorluni kalaallisut ilinniarniarsaritiginersoq ila. Aamma pikkorilaartukassaanikuuvoq ila. Allaat GU-rnikuuvoq ila. Nammineq piumassutsiminnik kisianni ullumi ila. Taamaakkaluartoq kalaallisut pikkorinngilaq ila. Imanna uagutsitut oqaluinnarsinnaanngilaq ila. Taamaammat imaannaanngilaq oqaatsit allaqqinnaat ilikkassallugit ajornanngitsuararsuunngilaq. Kalaalerpassuit aamma tamanna nalunngilaat inersimasunngoreerlutik qallunaatut ilinniarserileraangani. Taamaammat ila taamani ajornanngitsigisumik nipilimmik oqalussalluni isumaqarpunga pissusissamisuunngitsoq. Aleqa, illit isumaqarpit oqaatsigut ilinniarnissaat ajornakusoortartorujussuuvoq ilaanni, ilaasa ilikkanngitsoortarpaat. Taanna pissusissamisorsoraajuk illit? Tassa inuit assigiinngitsunik oqaatsitigut ilinniarsinnaanissaq peqissuseq assigiinngitsuuvoq. Kikkut tamarmik assigiimmik oqallorisinnaanngillat, kikkut tamarmik assigiimmik sukkatigisumik ilikkarsinnaanngillat. Kisianni sunaluunniit tamarmik ilikkarneqarsinnaavoq. Ilai pitsaanerusarput, ilai pitsaannginnerusarlutik. Ila arnani assersuutigivaa, uanga anaanaga assersuutigissavarput toqqagassaqanngilaq, inuusukkami suliffissamini qallunaatut ilinniapalaarniartariaqarpoq. Aftenskoleqanngilaq, GU-mik neqerooruteqanngilaq. Ullumikkut. Qallunaatut tulluunniit atuakkamik soqanngilaq, assersuutitut taalaarniarpara utimut. Ila qallunaatut ilinniapalaartariaqarnikuusimavoq qallunaatullu oqalussinnaalerluni suliffeqarumagami pisariaqartinneqarmat piumasaqaataammallu. Suliffissaq qallunaaniimmat taamanikkut. Massakkullu isumaqarpunga ila aamma piumasaqaateqarneq sakkortunerunngilaq. Kisiannili kalaallit oqaasiisa isumaqarpunga nukittunerusumik inuiaqatigiinni inissisimanissaa sulissutigissallugu pissusissamisoortoq. Kalaallit oqalussinnaanngitsunik erseqqissumik piumasaqaateqarnissaq inuiaqatigiinni pissusissamisoortoq isigivara. Taava imaanngitsoq, piumasaqaateqarsinnaava? Nalunarpallaaqimmat ilinniartinneqassanngilagut taava. Taamani eqqarsarneq inuiaqatigiinni kalaallit oqaatsigut ajorsartuusussaapput. Isumaqarpunga pingaaruteqartuusoq kalaallit ilikkarusuttunut tamanut. Erseqqissaassuseqartuaannassuugut neqeroorutit sumiinnersut, qanoq iliornerlu, kalaallinik aamma suleqateqarsimassapput, ikinnguteqarsimassapput, ilaqutaqarsimassapput, tamatta akisussaaqataasa taakkua ilinniartikkumallugit. Tikilluaqquagut pisariaqartippagut, tamatta peqataaniarta, tuujormasinnagit kisiannili aqqutissarsioqataaffigalugit inuiaqatigiit kalaallit oqaatsigut ataatsimoorfigineqartussat isumaqarfigaat. Qallunaatuujunngitsut. Aleqa, oqaasia qanoq illit isumaqarfigaat? Tassami, isumaqataaffigaat. Una isumaqarpunga nipeqartorujussuusoq ila ajornanngippallaartutut ila. Taavalu imaanngilaq inuk ataaseq kisimi akisussaaffigigaa. Kalaaleq qallunaatut ilinniarniarini ilikkarusukkuni. Taava ikiortariaqarparput, ikorfartoqatigisariaqarparput, tapersersortariaqarparput. Aamma akerliani kialluunniit kajumissaassavarput oqaatsinik ilinniarnissamut, aamma kalaallisut ilinniarnissamut. Kisianni taava tapersersorlugu ikorfartoqatigalugu, tunuatigut pattattarlugu, taavalu ikioqatigiilluta, imaanngitsoq imannak nipilimmi, inatsimmi allaqqavoq kalaallit oqaasii pisortatigoortumik oqaasiisut, taamaammat taamaaliussaasi ila. Una ikioqatigiinneq taanna ornittariaqarparput. Taavalu inuusuttortagut meerartagut tamarmik tapersersorlugit kajumissaarlugit. Aatsaat taamaalinikkut aamma ikioqatigiilluta nunarput qaffassarsinnaavarput. Aatsaat taamaalinikkut makkua angerlarsinnaapput tikilluaqqusutut misigisimallutik. Qujanaq. Suli oqallissinnaasorujorujussuugaluarpugut aamma imaqartorujussuusinnaagaluarpoq kisianni piffissaq ingerlapallakkami aasiit. Oqallinneq kissassimaaleruttortoq tamaanga naasariaqarparput, neriuppunga unnussiorluarumaartusi, immaqalu aamma oqallilluarumaartusi, qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisilu.